marque sous l'étreinte de l'agacement. Et par la peur de la solitude, je rêve d'une feinte me délestant. De ces ignobles habitudes, tous les jours dans le train, me répétant que la vie n'est pas si rude. Je vois bien que je feins trop souvent à ma propre mise à l'étude. Atteint de cette phobie du lendemain qui me rappelle la veille, j'attends cette folie qui un jour viendra couper mon réveil. Mais est-ce par humilité ou bien par manque de confiance en moi que je me force à rendre idée ce qui devrait être des choix? Et quand je m'ouvre à ma raison, jume l'essence de mes contradictions. Je souffre d'un mal d'évolution, car en carence de conviction, je ne suis pas l'homme que je voulais être, ni l'enfant que je voulais rester. Non, je n'ai plus rien à me promettre, si ce n'est la volonté d'exister. Le sourire d'un instant pouvant rendre complexe la minute à suivre, je ne m'attarderai pas longtemps sur ces tâches auxquelles je me livre. Une paire d'Adidas pour véhicule, un bon 45 pour conducteur. Toutes ces peines que j'articule viseront à me rendre déserteur. Ne plus anticiper l'exode pour en faire mon quotidien. Lassé d'accepter vos codes, mais si dur de quitter les siens. J'ai le cul entre fauteuil roulant et le siège éjectable, mais je ne cherche que le tapis volant qui m'éloignera de mon étable. J'avoue croire à pouvoir voir plus clair en prenant la tangente, car c'est fou tous ces déboires que la vie sédentaire engendre. Et si ma fuite sera considérée comme preuve de lâcheté, sachez que mon éclipse ne sera que le fruit d'une audacieuse volonté. Changer l'horizon de mes sentiers pour fuir loin des chantiers, loin de cette vie où t'es testé, ou pour un point sur 400 on te met de côté. Ne pas finir étiqueté qui t'a prôné l'équité, car ma liberté d'assister c'est erroné. Elle m'a quitté, alors je laisse mes espoirs s'accrocher à un lointain bonheur, car ici tout est noir et je sais que ce qui m'illumine se trouve ailleurs. Et d'ailleurs j'ai pas la prétention d'être un honnête travailleur, ce sont ces aigreurs et angoisses à répétition qui feront de moi ce déserteur, qui feront de moi ce déserteur. Refusez d'obéir, refusez de la faire, n'allez pas à la guerre, refusez de... Dans les taux d'une quête, non pas celle d'un asile. Seule ma soif de découverte répondra de mon exil. Mais aurais-je l'audace de prendre le large, m'éloigner de ma routine? Serais-je devenir volage en enrichissant que mes rétines, exposant ma liberté comme l'opium de ma vie sociale? De toute façon j'emmerde votre fierté à tous être le même type normal. Ça fait même bien longtemps que j'aurais dû casser avec mon cartable d'écolier, car le temps ici passé n'a fait de moi qu'un inutile névrosé parolier, choisissant seul le BPM de mon anthropologie. Non, je rêve pas d'une belle BM ni d'un chaleureux logis, mais plutôt d'une vie de bohème, loin de toute névralgie. Fur la prescription de l'œdème qui mettra fin à ma vie, n'emportant pour ma route une caisse claire et un bon scratch. Je n'exprime point de doute à me défaire de mes attaches, mon actuelle citoyenneté ne me donnant que peu de valeur. Ce sera donc avec fierté que je me ferai déserteur, que je me ferai déserteur. Ma décision est prise, je m'en vais déserter.